Kulindeleke ukuba iqale ukusebenza ngokupheleleyo ngoJune inkampani enesivumelwano nenkampani yakwa-Mercedes Benz ukuba ivelise iintsimbi zemoto eluhlobo lwesi-class eNtabozuko kumasipala wase-Buffalo City eMpuma Koloni. Inkulubaphathiswa eMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane utyelele lenkampani namhlanje nezakudlala indima ephambili ekuvelisweni kwemisebenzi kweliphondo. Ntatheli yethu abongile yantyisa usenzelele ngxelo. Sibulise studio kunye nakubaphulaphula emakhaya siza ngqo kuNtabozuko idolophu sayekwaziwa njengeBerlin lapho kuboniswa umzimveliso ozovelisa iiparts zemoto. Apha ecaleni kwam ndinayo Inkulubaphathiswa yephondo umnumzana Oscar Mabuyane. Sibulise kuwe Premier, silapha namhlanje nakwintetho yakho ngobume bephondo busithi bana noko imizimveliso ezo-automotives zezona ezijonge ukuphuhlisa uqoqosho lwethu. Inkosi msasazi, bulise kuwe nakubaphulaphuli ababukeli bakho. Nyaniso silapha namhlanje iVM Automotive yikhampani lena yabantu abamnyama eyathi yaphakamisa isandla kumongameli isithi thuma mina xa umongameli wayibuze ingqungquthela abatyali izimali yokuqala okokuba sizame ukuvuselela ezoqoqosho zeliphondo, sihehe abatyali izimali beze kumaphondo komasipala bethu. Bafika ke nabo apha njengabantu abamnyama bokuqala ukhe bangene kolu shishino lokwenziwa kwemoto bezotyala imali. Sibona ke ezi ziphumo zihle kangaka kule minyaka mithathu igqithileyo besebenza nale factory beyenza. Le factory yenye yeefactory ezimbalwa ehlabathini, inoba yeyesithandathu bandiphazambi yeqala apha kule southern hemisphere esikuyo. Itechnology abayityala apha yokwenziwa kwezixhobo zokwakhiwa kwemoto. Xa le factory ngekho ayizukwenziwa imoto apha kwa-Mercedes, kuba ngokuba necontract no-Mercedes uba bavelise ezinto sizibonayo apho khona ukuze uMercedes akwazi ukudibanisa imoto zakhe. Besiloko sibona iinkampani zizabantu abamnyama zinikwa amathuba nezinye ezikhoyo zi-assemblisha apha eSouth Africa. Aba bayamanufacturisha, badala into engekhoyo bayenza ibe khona. So inegalelo elikhulu ke ngokwezoqoqosho, iphendula imibuzo esinayo uba sizawudala njani amathuba emisebenzi, sidalela amathuba emisebenzi. Siyayazi uba ucuntsu akafani noshici, kodwa sikwikhondo elifanelekileyo. It's almost close to $500 million investment elapha, izinto imetshini ubuxhakaxhaka obulapha bale mihla. Njenguyibona uba yenye yeefactory ezinokuba kumgangatho wehlabathi yenzeka apha kule Ntabozuko, kule ndawo yaseBerlin. Abantu balapha bazawuxhamla. Siyavuya kakhulu singurhulumente wephondo kuba ngoku namhlanje sizothetha esikubonileyo okanye sizothetha esikwaziyo, singqine esikubonileyo. Amaxesha amaninzi bangathi sithetha izinto phaya epalamente zibe zingenzeki, bathi nabanye abaphikisayo bathi ayikho loo nto sithetha ngayo. Silapha kuba ke sithe sizawuhambela zonke iindawo urhulumente asebenze kuzo kwizinto esizithethileyo baziza kwenzeka, sibonise uba ziyenzeka ngokwenene. So sizawusebenzisana ke ne-private sector, abatyala izimali. Into endiyifunayo ngokapha e-Eastern Cape nesisebenzela kuyinto okokuba umntu ozotyala imali makafumane kulula kukhaphukhaphu, angabe thotywe enyuswa xa ezocela utyala imali. Uba sinefactory simnike ifactory ayivula asebenze aqasha abantu. So urhulumente simenza ngokuna asebenze ngaloo ndlela nangaloo mandla. Premier, phambi koba mandukeke ubuthe nomongameli uzozotyelela apho uzombhalela uba makaze azobona ubana ne-Eastern Cape umkhombandlela wakhe niyawulandela. Ngokuqinisekileyo msasazi, ngumbono wakhe owabiza ingqungquthela abatyali izimali baphakamisa izandla bathi thuma mina mongameli. So siyafuna ke izinto ebezithethile zingapheleli phaa ezincwadini ePitoli uba athi umntu kulula uthi xa ujonge i-TV ume ngenyawo uthi hayi nam ndinayo imali endizayoyityala, ingazifike loo mali. So yenye yezinto eziphathekayo umongameli anokwazi ukuza kuyazoyibona into okokuba aba bantu ababeme phaa kwelaa qonga bejongwe lihlabathi bathi bazazotyala imali apha bafikile eNtabozuko. iNtabozuko inomahluko namhlanje, abantu baseNtabozuko bazawufumana ubomi obutshintshekileyo kakhulu. So zamcela umongameli njengoba sizawube sisiya kule launch yale moto entsha kaMercedes, the new model ye-C-Class, the 206 model ezawulonshwa phaa ngoJulayi. Siyafuna umongameli eze enye yendawo zazihambile ibe yile ndawo azoyivula ngokusesikweni. Namhlanje besizoyibona nje uba nyani le nto besithe iyenzeka.
silungiselela uzoyivula ngokusesikweni, siyinike isidima esiyifaneleyo. Siyabulela kakhulu Premier ngexesha lakho. Lowo Inkulubaphathiswa yephondo leMpuma Koloni utata Oscar Mabuyane esixelela ngalo mzi-mveliso sithi unethemba noko izawuphuhlisa uqoqosho lwalapha ephondweni. Sizithathe izindambo sisibuyise kuni estudio.